Nyob zoo no ces phooj ywg na, ces los ib ob hmo no lawm tsis tawm saum YouTube li lawm. Hmo no rov qab los hais ib zaj tshoob los rau peb sawv daws koom mloog ua ke na yom. Txawm tus txawj los txhob thuam na, tus tsis txawj los yam sawv daws pab mloog ua ke, tso YouTube ces tso ua lom zem na yom. Sawv daws tau mloog nyob nyob tej tub tej nyuag yus laus los yus tsuas saib yus thaum hluas xwb na yom. Ces zaj no kuv yuav hais zaj kws tias taij rooj no na yom. Zaj taij rooj no ces kuv hais tus twg tias xav kawm los yeej kawm tau tag nrho si na. Hais tso no ces leej twg xav kawm tau tag si. Kuv npaj mloog kuv hais nawb. Ib sij tes leej tuaj mos kub luag li kub luag kws, ua cas rooj zaj ua lawm rooj zaj kawm, rooj zaj tsuas yog ntau li yeeb moo ua li zes kws laj li yau ib tsuas yog vas tau. Lub rooj zaj sawv lub ntau tau laj li yau ib leeg ntes kws, ua cas rooj zuag ua lawm rooj zuag kawm, rooj zuag tsuas yog ntau li leej moo ua rov kws laj li yau ib tsuas yog vas tau. Lub rooj zuag rawv lub ntau tau laj li yau ib hauv kws, ua cas tus tsawv tsheej los ua kub luag tsaus kub luag tsuas pab muab kub ne kub txwb nrag tos li no. Lub rooj zaj li zuag tso ntau li leej tuaj moo nrag rooj kawm, tib ntev li leej tuaj moo nrag rooj kws, tib qaug li leej rov lub sij tau peb plaub mas txwv leej meej nkoos rov lub tham. Kub ne kub txwb nrag tos li no, tus li tseem tshoob kws, tus tseem los vim ua kub luag tsaus kub luag tsuas pab muab kub ne kub txwb nrag tos li no. Lub rooj zuag li zaj tso ntau li leej tuaj moo nrag tus kws, tib ntev li leej tuaj moo nrag tus kws, tib qaug li leej rov lub sij tau peb plaub mas txwv leej meej nkoos rov lub tham. Kub ne kub txwb nrag tos li no, tus li tseem kub kws, tus tseem los vim ua kub luag tsaus kawm, kub luag tsis txhob lus yeej rov tsum tsis kws, yuav tsum xav no ni kub luag ni kub luag kawm. No xwb, tuaj tuaj lus zoo li no xwb, lam muab hais rau hauv YouTube ne. Txawm tias tsis muaj twg saib los xij peem ho leej twg xav saib no rau nkag los saib, leej twg xav kawm los kuv foom leej twg kawm los yeej kawm tau tag nrho. Tsis nyuaj, nws pem peem yim xwb, yog kawm ces kawm tib pliag thiaj tau na. Tsis pom qab rau dab tsi ces sawv daws tso no es sawv daws lam pab saib na yom. Koj pab saib kuv li los kuv tsuas tuaj pab koom koj li. Nawb cov phooj ywg na, nyob zoo tag nrho nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus, foom mej nyob noj qab nyob zoo, noj qab pw sov, tsis ntsib txoj kev mob txoj kev nkeeg nawb. Sawv daws nyob sib hlub sib pab tsuas muaj txoj kev ywj pheej xwb nawb. Ua tsaug ntau.